Kardop Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponikha Bikram Hanse pen jengkha along khe aparman karjap thip kache song along areng ahuke sodun atom aphan karchupon APHLC pen nijang Karbi Anglong along kedam tang achiklu constituency sirke pregjam adim along article 244A India Constitution along ketok dak Karbi Anglong West Karbi Anglong Dima Hasau aphan aron ateng pen kachilong nangji aphan RG ding klui pen akar I kelong vek nangji aphan pura armu chejeng piduponlu Labang swalong hamren constituency arlo jengkha along maswali ke padopon ahu dry com saikhi arideng pen areng ahu ke swatum aphan jangmi poli phaike thom arni West Karbi Anglong APHLC me phu Bikram Hanse pen hamren constituency rong hidi lapen phongjang re along khaya pharman karjap thip kachesong along areng ahu ke sodun atum aphan man ke do Karbi apoho pen karcho pedopon Nang cek lang long lapen alang li tumpen pini ke tong long bangke ini ngarong pikangjang lo athema la bangso 21st February to till 1st of March ni sir ke bangbong rally long alang li tum nang dun lo la bangso rally kupine ringwell nangi panle tum rally ke bigali kupine arunodhoy tangka nangi pulali kupine aywa hem nangji pulai tum ke dogali Laso bangke isi vet alam je articles 244A ningkan phokebra ke thom tanglo India hong bidhan long jok pentanang anda na implement pipedet labangso government fan ke hang labangso rally long nang kecepat nang kapang tangdun asongja pi atum aphan pinil tum nang kechakhumri penalang litum menangan areng solo nilitum phan phatek nang pondet lo nilitum phan pondet aphialang litum phan menan areng pasolo lasila bangso areng kapaso bangkelake totally administration atum magistracy atum tame ke chok chelo busini tum hok ponlo lasila bangso areng keso atum phan tame Assam State Election Commission long tame niltum lopaleji lopale der aphinil tum President of India phan tame niltum lopaleji je nitum mithang autonomous state ka chehang along nitum phan administration atum police atum phan bebohar amat alang litum wrong ru basor phan ki theng ke hap lapen hemprek wa chahangai he da je phan ki claim bangke nitum labangke paklang rek government phan APHLC tak kimang ke hemprek wala pen ASC ina che klang long lapen alang litum pen pini ke tong long bangke ini ngarong pikangjang lo athema la bangso 21st February to till 1st of March ni sir ke bangbong rally long alang litum nang dun lo labangso rally kupine ringwell nangi panle tum rally ke bigali kupine arunodhoy tangka nangi pulali kupine aywa hem nangji pulai tum ke dogali laso bangke isi vet alam je articles 244A ningkan phokebra ke thom tanglo India hong bidhan long jok pentanang anda na implement pipedet labangso government fan ke hang labangso rally long nang kecepat nang kapang tangdun asongja pi atum aphan pinil tum nang kechakhumri penalang litum menangan areng solo nilitum phan phatek nang pondet lo nilitum phan pondet aphialang litum phan menan areng pasolo lasila bangso areng kapaso bangkelake totally administration atum magistracy atum tame ke chok chelo busini tum hok ponlo lasila bangso areng keso atum phan tame Assam State Election Commission long tame niltum lopaleji lopale der aphinil tum President of India phan tame niltum lopaleji je nitum mithang autonomous state ka chehang along nitum phan administration atum police atum phan bebohar amat alang litum wrong ru basor phan ki theng ke hap lapen hemprek wa chahangai he da je phan ki claim bangke nitum labangke paklang rek government phan APHLC tak kimang ke hemprek wala pen ASC KSA arnam lang PRO atumpen executive meet come get together amai ke pamanpon Jangmi puni phai pho arni lakheng korapli deopani MSC constituency ke parlo athak arnam lang pi along Karbi Students Association arnam lang PRO atum ahin penche pater piponsi executive meet come get together amai ke pamanpon Bangso amai long KSA arnam lang PRO mepu Anil Son teron pen ke charipon amai long chunbang Soron Singh teron pen si mayalam thi jaipon Son si ajay mek ateng pen executive meet come get together ke pamanpon athi pilake education child marriage lapen anti drugs sa putha kachingrom amailong chingkiche thanpon Bangso executive meet come get together amailong alo hiaman pen Raju Ingleng meipu KSA BDC
Desoiteron chunbang kese BDC, Buson Ingti kese Pathu Parong Ro chunbang BDC, Sarmen Tiso, WP kese BDC, Daniel Ingti, Runme Timungpi, Sintu Ingtipi, Sermahin Terangpi, Priyarong Pipi atumpen Chenglo, Abranch Kaprek atumpen Tami, Chetong Dun si Ing Samjen pen bang suamai pachunpon. Bukajan pen Sarkurube, Karbi Anglong News. MLA Dorsing Rong hang ahemalong non kevangji arani ahut chomangkan kepadu ponji aphan sigdang ponbomlo. Karbi ajutang along thireng wangreng ajutang asai amu kepachun ponji pura MLA Dorsing Rong hang ahemalong langtuk harni chomangkan kepadu ponji aphan pura non pen sigdang ponbom tanglu. Labangso chomangkan kepadu pon jangmi poni phai krep ho arni pen krener kep arni anaphan pathik ponlu. Lasi kado kavia tumpen sitami cherap chito dunangji lapen laso ahut bang thongke ratrok atum aphan arhi ponji lasi mesian pen ke pachun ponji aphan MLA achor sabina teron pi ahin pen choningri pedopon. Fuloni pen oru niktigathar Karbi Anglong News. Kaldong ini dak nili kedua dak ahawar nong kedua lati dak rong hanghem langtuk ne comokan dak kepaman pon non bang sigdang pon bom lo lasi koan ang ding tong si laso putak sigdang pon bom ne la ke ini tum kaching honai MLA ahem lo ini tum dak lasi ini tum laso putak hit ini tum kaching honai MLA acor panai ini tum laso putak la hit ini lasi alang nitum ko anang ang deng ko an tong si alang nitum labang su tarik jangmi po tarik krip hopen ke alang nitum pangceng pon la puson lang tuk harne la so aco comukan ke paman pon itum karbi ajutang nong ke hitam aco mukan lang tuk harne pulote la ke ilitum cireng wangreng la puson lo la so ajutang lo la si la so putak non ko an ang deng tong sisik dang pon mom lo ne la so putak hit ini karju pon pansi alang ni pansi api pon Karbiara doa nupang sitame pilih ke jamlia thon tangko lapuson no kenaan lebih pini pen panceng ni tarik 15 pen 18 an lasi nilitum rong hang hem ladak semangkan kecit ke bang ke kecit abang ke nilitum penangan cisik cedang lo
la penon rata tu ngapan am sitami Karbi Anglong la pen rico tu ma EMCM la pen officer la pen kadu kawi sarpisar ku dang lok apan sitami rong hang hema comangkan ni mangke jam liu ton kang thur lo pasi ni hin pen kadu kawi ta kang kecetong donji apan si ni hin la aterekam pen kacuneng li bangke la pulo la si kadua be pan cenengri bangke la pulo non kiwan ji apan sitami nang kicit todun pe ji apan la pen bidi sire nang ki pidon ji apan si kadua be la Karbi Anglong apan sitami mene ardina pidon ji apan si cenengri lo la pen ladak non itum Ariasor sitami Ariasor la pen ladak koloni homosti agang bora doan ma kethe keting doan apan sitami nang kicit todun pe ji apan si bini la jamlia thon kang thur bini kiceng lo la pen kicok ji an sitami Karbi